Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ita Domingo rambakan tayo ti Corpus Christi. Ti solemnidad, ti nasantuan abagi kendara ni Apo tayo Heso Kristo. Kalpasan ti uli na sa dilangit, di na tayo binaybayan. At dalat ta kengkuana, at dalat ta isuna, iti kada tayo, babaan ti Eukaristya. Rinaen tayo, pagyamanan tayo, ti kadda na iti sibay tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranod, iti na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangi mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, bakawanem basbasungi, bidot na korporanan mi, katalawen na kamkati, nakalmesan na kempus-pusumi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pagawain baskas kami, pinagkatur kami, Kempus-pusugi, Apo mga sikat, Apo mga sikat, magawaring bastas kami, pinagkatur kami, kinalawin nakalasan na kempus-pusugi, nakalmesan na kempus-pusugi. Gloria iti Diyos, iti pangatuan, ket ito'y nakakapyan, kadang itinatnawan na imbag ti panagnak na kenda, imunan nagdatag, itanog rata pagrugpa bandata daydayawen naka, agyaman kamken ka dapo iti naindakla, padayag mo Gloria iti Diyos, iti pangatuan, Apo Diyos na ilangitan hari,
Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika amangit ka, kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami. Sika amangit ka, kadagiti basbasol ti lobo, awatem kataydo, arararami, sika asitotugam, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yang tangay siksika, o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumaraarag tayo. O Diyos, babaan da iti nakakaskas na awa sakramento, imbatim kada kami iti pakalaglagipan mi iti panagtutuok mo. Dawatin mi kan ka, tamapudnuan mi kumaadaydayawen, dagiti nasantuan a misteryo, iti bagi kandaram. Tapno, malakam mi, adi agresat, dagiti bunga, ti panangisalakan mo. Sika, Diyos, sa magipagbiag ken magipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Napanimbaga ni Moises kadagiti tattao ti amin nabilin ken alagaden nga inted ti Apo. Sangsang kamaysada amin as imungbat. Aramiden mi ti amin nga imbaga ti Apo. Insurat ni Moises dagiti amin abilin ti Apo. Iti agsapa iti sumunong aldaw nang bangon iti altar iti arisadsad ti bantay ken nangipatakder iti 12 a baton lagip. Maysa ti tunggal tribo ti Israel. Kalpasan na nangibaon iti sumagmamano nga agtutubo a lalaki nga Israelita ket nagpuurda kadagiti daton iti Apo ken nangidatagda kadagiti turo a baka akas daton a pakikapya. Innala ni Moises ti kagudwa ti dara dagiti animal ket inkabil na kadagiti palanggana. Insuyat na iti altar tinabati. Insarununa nga innala ti libro ti tulag nakailanadan dagiti bilin ti Apo sana binasa iti napigsa kadagiti tattao. Agtulnog kami iti Apo ket tungpalen mi amin nga imbilin na kinunada. Innala ni Moises ti darang adda kadagiti palanggana ket inwarsina kadagiti tattao. Daytoy ti dara amang patalged iti panakitulag ti Apo kadatayo idinted na amin dagitoy abilin kinunana. Ti sao ti Apo.
Mangidatagak tu iti daton nga inumen apagyaman ko ken kuana ta insalakanak. Mangidatagak ko pagyaman niya dapat. Aniya ti mabalin ko nga isubad iti Apo kaday ti amin nga imbag nga impaay na kanya. Mangidatagak to ken kuana iti daton nga inumen apagyaman ko ken kuana ta insalakanak. Mangidatagak ko ken kuana ti daton nga inumen salamat. Maladingitan ti Apo numatay ti maysa kadagiti pinili na. Adipen nak o Apo agserbi aken ka kas ti panagserbi day dinanang ko. Inted mo kaniyak ti waya-waya. Mangidatagak ko ken kuana ti daton nga inumen salamat. Iruknoy kunto ken ka ti daton apagyaman, ket idatag kunto ken ka ti kararag ko. Ti matang dagiti amin at tattaong tungpalek tu ti inkarik ken ka. Mangidatagak ko ken kuana ti daton nga inumen salamat. Ti maibasa na adaw iti surat dagiti Hebreo. Imayan ni Kristo akas kangatuan apadi dagiti naimbag a bambanag nga addan. Dakdakkel kinasaysaya at ti tabernakulo apagserserbian na. Ta saan nga inaramid ti tao kayat naasawen. Saan napaset daytoy na parso alubong. Idi simrek ni Kristo iti tabernakulo ket imuneg na minsan laeng saanen ana ulit-ulit. Kasantuan adiso saan atidara dagiti kalding ken urbon abaka ti intugot na nga idaton no diket ti mismo adara na. Iti kasta na itrabaho na tegnanayon a panakaisalakan tayo. Kas mayan nurot iti seremonya ti pannakadalus. Maugasan dagiti tattao ama ko na asaan anadalus, babaen ti panakaiwaris da, ti dara, dagiti kalding, ken baka, ken dagiti dapo, tinapuuran nga urbon, ti baka. Yan tangay, tapod no daytoy, ad-adapay ti panakabalin ti dara ni Kristo, tababaen ti agnanayon nga espiritu, impaina iti Diyos ti bagina akas daton nga awan pakapilawan na. Ti dara na ti mangugas kadagiti konsensya tayo, kadagiti awan serserbina nga aramid, tapno makapagserbi tayo iti sibibiyag a Diyos. Gapu iti daytoy, ni Kristo ti mangibabait iti baro atulag, tapno tawiden dagiti inayaban ti Diyos, dagiti agnanayon a bendisyon, nga inkari ti Diyos. Maramid daytoy agsipod, tay iti ipapatay na. Waya-wayaan na dagiti tattao, kadagiti panagsalungasing da, idadada iti babaen, ti imuna atulag, ti sao ti Apo. Diyan tayo dito. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Di pa nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos.
Iti umuna nga aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan lebadora na. Iti aldaw ama idaton dagiti orbon ti karnero ti Paskwa. Nagsaludsod ken Jesus dagiti adalan na. Sa dino ti kayat mo apangisaganaan mi ti pangrabiim iti Paskwa. Imbaon ni Jesus ti duwa kadagiti adalan na. In kayo ijay syudad. Ket masabat yun to ti maysa a tao a nakaawit iti sanga karamba adanom kinunana. Surutin nyo iti balay aserkan na ket kunain yun to iti akim balay. Kuna ti maestro sa dino ti kwarto apanganak to iti Paskwa agraman dagiti adalak. Ipakita nanto kada kayo ti maysa a nalawa a kwarto nga akin nga to. Naisagana ket addaan kadagiti masapsapol. Sadya ti pangisaganaan nyo ti pangrabii tayo. Napandagiti adalan na simrek da iti syudad. Nasarakan da amin akas imbaga ni Jesus ket insagana da ti pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Idi mangmanganda nangalan ni Jesus iti tinapay ket kalpasan ti panagyaman na iti Dios pinispisi na sana inted kadagiti adalan na. Alaen nyo kinunana daytoy ti bagi. Kalpasan na nangala iti kupa, nagyaman iti Diyos, sana inyawat kadakwada, ket imminom da amin. Kinunana kadakwada, daytoy ti darak, ama matalged titulag ti Diyos. Ti darak, ama iparukpok nga agpaay iti ado a tao. Kinapudno na kunak kada kayo, diak to uminumen, titubog ti ubas, agingga iti daytang aldaw, nga uminumak ti baro nga arak ti ubas, iti pagarian ti Diyos. Kalpasan ti panangkantada ti maysa a himno, rimwarda anapan ijay bantay olibo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dito Ebanghelyo tayo. Iso daytoy maudi a pangrabii ramrambakan tayo iti Last Supper no daytoy Huwebes Santo. The very first mass and one in the same mass. Dayari nambakan tayo idi maudi mirambakan ni Apo Jesus di maudi a pangrabii na one in the same isumet ti rambakan tayo tata. Kaday ito'y ti piyesta tayo, ay solemnidad tayo, Corpus Christi, bagi kandara ni Kristo. Imagine nyo, bagi kandara ni Kristo. May dagitay kakabsat nga papastor, ijay, Northeast, Cagayan, dagitay kendad duma akamang ti United Methodist Church, bimisita da di Kalman. Pagtutungtungan mi about the liturgy, taiso da ag komunyon damet. Ag sumurot damet ti ag sublida kadagiti liturgical dress tayo. Liturgical vestment ag sublida. Kadijay ipagpaganit gat dalat tayo na santo na komunyon. Ngam siyempre sa bali lattaakan niya tayo. Taapay da tayo iklaim tayo abagi kandara ni Kristo isugar nga nagkomunyon tayo. Tikuna ni Apo Padi wano ako light bagini Kristo. Kasano di pa nagbalin na bagi ni Kristo? Umuna, di maudi nga pangrabii ni Apo Jesus kendagiti adalan na. Daytoy inaramid da idi Last Supper, regular a piyesta dayjay. Anya dayjay piyesta ti bagi ay tinapay nga awan lebadora na. Regular kanya da handa nga lalaukan. Kas di mo kanya tayo dayjay hostya tayo nga agbalin a bagi ni Kristo. Ti agaramid dagitay napalubusan lang ti simbaan han nga basta-basta agaramid. No, nagaramid ka ta inikam ti asin, wano asukar, wano anyaman nga inlaok mo diyay, tapno umimas, invalid di misa tayon. Kasta mo di arak. Ha nga mabaling nga ti arak nga usarin tayo kasi siyak kuma. Agaramid akon, kas labugnay wine, grape wine, kunak siyak ti mga ramid. Usarit ti misa, invalid lata. Masapol nga di dyan haan pa niya pinalubusan ti simbaan, I mean, di dagitay napalubusan ti simbaan nga agaramid, iso dalaeng ti agaramid. At dangarod ito'y Mountain Province, idik inlaban da, apay hanga mabalin ti tapoy. Ta agar aramid kami, da tayo kumamot na kanya, bugnay wine.
Longboy wine. Anya pa kita wine tayo nga natural. Awan tayo nga lanlaukan. Basi ko ma. Nga di pa ka nagados shot ko no basi. Di pa itirak ta sa nga tabon Nagadot basid tagaborhaan. Nga maha nga mabalin. Kas jaymat. Ti piyasta nga ramrambakan ni Apo Isos. Piyasta ti tinapay nga awan libadura na. Anya ti kanan da tinapay. Pure tinapay nga awan libadura na. Karni ti kay karnero. Arak. Ti ubas. Tao ubas nga ron. Kada kanya da awam basi da. At dan to bitter herb. Pangikat da sa limuyaw na pait nga mula. Da tayo angat aga papait. Ta idi inde mo may ijay seminaryo di mangang kami ti kasjek talaga ang tinapay awan libadura na nagtangken nga awan ati raman na. Gati arak mi grape wine nya mo nang alalami din ijay may pagmisa na ituno karni ti kay karnero santo bitter herb awam met ti bitter herb papait no awan aga parya. Tay sugar tinapait, pangikat sa limuyaw. Kano awan ti sa pangikat mo sa limuyaw mo, napait mo tarupa, takaabi mo, kita umlatan, makaikat data ti sa limuyaw. Nagpait tarupa na. Kasi piyesta da nga regular sa, danto agkankanta iti himno, agkararagda, kankanta unda ti himno. Ngam anya nang balbaliw, da first mass. Apay nga nagbaliw, nga nagbalin amisa. At dagamin ibaga ni Apo Jesus. Nga iso na mismo nang ibaga, awan ije liturgy da. Anya ti kunana. Idi inanted na jati tinapay kunana nya. Alaen nyo. Daytoy ti bagik. Dayjay tinang baliw ti amin tap na nagbalin amisa. Awan ije liturgy dayjay kankanta iso da kararag. Ngem dayjay imbaga ni Apo Jesus, alaen nyo daytoy. Alaen nyo daytoy ti bagik. Aramidyan nyo dahito apangilaglagip yung kanyak. Kalpasan nga iminumda. Kalpasan na iminumda. Hindi uminuman ti kupa kunana, dahito ti darak. Kunana ito ni. Dahito ti darak, mamatalgad ti tulag ti Diyos. Anya ti tulag ti Diyos? Hala. Oh! Anya ti tulag ti Diyos? Diyos ko maialis ako, nawampay amo dagiti parokyanos ko. Anya lada to yan, Apo, pakawanan. Pagkabawom ko malatang arod idan. Anya titulag, daan nga tulag. Daan kin barukan at tulag. Anya titulag, covenant. I will be your God and you will be my Allah. Apayan nyo mga kodegya tulag ti Diyos, no makakita kayo ti bulalayaw. Iyon o bulalayaw? In English, rainbow. Idi nga rod nalpas ti layusan, di mat? Inya ti imbaga ni Apo Diyos kadagiti tattao na kini Noe. Covenant. Isugarod nga, Ark of the Covenant, bulalayaw di dyan. Anya ti bagbaga na, siyak ti Diyos yoket da kayo dagiti. Naging susungbat kayo matatakal pasan di makadomingo nalipatan yun tumanan. Dayjay ti kunana, daytoy ti darak. Kunana, daytoy ti darak. Ang mamatalgad ti tulag ti Diyos. Di kasama dumdum nga. Agin tutungod kayo nga magdungdung sa akin. Nakatuumam kayo sa amad. Ti darak ang maiparukpok nga agpaay. Kadagiti amin at tao tapno mapakawan dagiti children. Mapakawan dagiti basbasol. Dayjay idi kwan idayjayon ti immo na amisa. Ngam hantay nga ibaga nga immo na amisa. May kadwa amisa, hamo pag sinaan di mo na may kadwa amisa. One in the same mass. Iti entero alubong may sa timisa daytoy. One in the same sa basabalila oras na. Ngam iso nga misa hamo mabalin nga dubyan. E dito na santo na misa, haan nga just remembrance, haan laeng apakalaglagipan. Haan nga reenactment. Amo iti reenactment. React. Dublem. Kala ko dagiti investigador. Di kriminal. Kas ano nga naaramid na dayjay crime.
Kasano ko ma? Pinatay na ni katugangan na. Anya kasta na. Si Mrek iya tawa. Inlukat na agayam sa to sumrek. Tadinto ko maitugtog, haan? Di bumanlasiw na ibaltuog. Ada pungtot na. Reenactment dayjay. Haamon nga, hangkan makapan iji original, nga pamapatay, tuladem laeng nga haang nga kasjay timisa. Haan a reenactment. Diyay last supper ni Apo Jesus, iso daytoy. At datay ijay, iso daytoy. At da iso na ditoy. Iso daytoy tinasantuan a misa. Iso garod nga, agbalin abagi iso ti kunana, tapno mapakawan dagiti basbasol. Umuna mapakawan dagiti basbasol. Apay no makimismisa kayo, awan dati rinayo nga agawid nga kasla na waya-wayaan. Oh! Haang ka nga dati kala nakaginawan no nakimisa ka. Isugarod nga, no sakbay tayo mangrugi ti misa, anya ti kuna tayo, at the act of contrition pa nagbabawi. Anya ti kuna na, agkonpisarak, iti Diyos, kasano nga min katungtong ang awan nyo maglata, nag-confess, di kayo mo sumurot. Isungarod nga punasin na tibasol, isungarod nga naagawid ka, napakawan tibasol mo. Immortal sin ka nga mabalin, masapol nga i-confessar mo. Isungarod nga, intay makimisa, apaya, intay agpakawan. Basic dayja, umuna dayja, napakawan ti basol. Isungor dayja kunana isu daytoy ti darak mapakawan ti basol. Tatta ti saludsuden tayo kasano ti panagbalin na abagi ken dara ni Kristo. Anya nagdumaan na kadagiti sabali a komunyon. Idi hampay nga bishop ni Apo William, Bishop William, kadwak pa ila ta Santa Lucia idi, nagpa first communion kami, gasot-gasot nga ubing nagdakkel yung simbaan dita. Adda nang kuyog nga tatang, ubing. Nagkomunyon di ubing. Nagkomunyon di tata, ay imawat di tatang, ngamhan na kinnan. Napan ijay likod, ijay ang titing nga, the middle tipios ti ayanda. Nasiputan niya po William. Apan na sinurot, indiso na ijay tugaw. Natagayam, ti katoliko, dinanang di ubing. Tihan nga katoliko, di jay tatang. Innala niya po William. Idinalpas ti komunyon, nagsao ni Apo William, kunana, dispensarin nyo kakabsat. Ngam kada kami ang katoliko, daytoy ti alimpatok, ti pamati. The summit of our Christian faith is the Holy Mass, the Eucharist. Daytoy kanyami, kunana, isugarod nga itrain tayo dagiti ubing, makiranod dan iti bagini Kristo. Isungarod nga real presence, at dagarod iso na di tabernacle, iso nga adda silaw na. Dispensarin nyo kunana, ngam kada kami kunana, daytoy ti bagini Kristo kanyami. Iso ti mangpaspasanto. Iso ti babaan ti konsagrasyon, simmanto daytoy, nagbalin a bagini Kristo. Iso garod nga ihaleng-aleng dagiti dadduma na minsan kada tunggal mangkasarak, wenno mamunpunak dito nga simbaan, gaputa do ti sabali kakabsat tayo ti sabali a pamati, sangka iya nanus ko, anya ti kunak. Inton kasakbayan ti komunyon, anya ti kunak, kakabsat adda tayon ti rito tinasantuan a komunyon, maipalagip, ati umawat tinasantuan a komunyon, dagiti laeng kumaromano, katoliko. Nya, ken nakasagana, uray Romano Katoliko, nohan nga nakasagana hango mauawat. Kas pangarigan, nagminatay. Dagitay mo pastoral leader, ingkay agkomunyonon, madingarod, taapaya, agdungdong sa tibartek na sa mo pagkomunyon, naawatan na. Haan adda respeto na. Isugarod nga madisrespect no, kasi nga, paawatan nga hanamot nga, mauawatan. Adda may isang parent dito hindi kasang-sangput ko to, agmisa kami ti Olga, Our Lady of Guadalupe Academy, kay 70% ti estudyante ta saan nga katoliko. Kakunak inyanon skolat ta, haan nga agkomunyon dagiti nga katoliko. Adda may isang parents nga nagkuna apaya father nga si kalaeng ti padi nga mangipapilit datang haan nyo nga sa bali nga ordi pan nakaawat yo, sa bali kanyami. Isugarod nga, at dapay formation diya ag first communion. Diya madri nga ng kwakanyak.
Nang pa-first communion kanya, may grade 4 kami, 1984. Iyay San Jose. Kunana, no kalpasan tinasay misa, ta nagtopra kayo, umay ko ipadilpat day tatoprayo kunana di madre. Taapaya sa bali agamin tinasanton a komunyon, kenti anyaman amakan. Isong ano, naawat yun ni Apo Isus, agabayan yun nga agron, haanin nga masapon nga agsanap-sap ka pa. Haanin nga masapon nga, isugarod nga the Eucharistic fast. Fasting. Anya da fasting, da kami nga papadi, the first mass me, dapat hang kami mangan before, di umuna misa. For, no nag-agkapsot ka, dapat 1 hour before, umawat ka tinasantuan abagi ni Kristo. To give respect, kintap na mananam mo. Isugarod nga, iti nagtisimbaan ka, haan nga pagpipiknikan, tipiknikan tayo ni Apo Jesus. Isugarod nga umay ka makimisa, nga ngat-ngatingat, anya ka. Samon to ipagkatasirok na tugaw day ka. Bubblegum mo. Isugarod nga dagiti ubing ka, handa nga mangan apaya, to give respect, day ta nabiyag at tinapay, na espirituan at araon. Isugarod nga han nga aleng-aleng, haan nga pagayayaman, tabagi ni Kristo. Apaya nga min daytoy, kas ano pa nagbalin na umuna. Babaan ti konsagrasyon, ni Apo Padi, masapon nga adda condition na dayang agbalin abagi ni Kristo. Di Padi, na ordenan. Oray nga tano, alaan ni Hasen day ta libro, tinapay kinarak, ilibas na tabadok, surutan na mo di formula, dayay misal tayo, agbasa mo ijayan, ore ag sermon nga tang agmalmalo, sana konsagraran, haan nga pulos nga agbalin abagi kendara ni Kristo. Apaya, haan nga naordenan. First ti Padi naordenan. Inordenan ti obispo, hang inordenan ti Padi na apadi. Tada may sa pamati nga tinang orden di dagi papadi na ke Padi mo lang. Question dayayan. Naikatan dayay continuity apostolicity ay maikokwata yun nga haan nga invalidan. Maikadwa, day bread and wine pure nga arena, pure a wine. Maikalo surutin na no anya ti intention ti simbaan. Ure aramidak datoy no awan ti intention ti simbaan ang invalid dayay misa. Once ka na konsagraran iso dayayan transubstantiation. Di substance na daytoy ko substance ti Mike. Haan din nga natural nga Mike. Agbaliw. Kala ko madaya tinapay. Haanan nga natural, haan nga ordinaryon at tinapay. Agbaliw daya tinapay na agbalin abagi ni Kristo. Although hantay nga makita tinigad ay, but spiritually, in according to our faith, han lang according to our faith, isong ordi pamati tayo, agbaliw di substance na, isogarod nga ado ti Eucharistic miracle. Nakabuyboya kayo ti Eucharistic miracle. Na kwayon ni Carlos anya di ubing nga nangi-share ti Eucharistic miracle ka ag santo pa yun. Apa yang adda Eucharistic miracle di laangan ti pagpampanunutan nyo. Apa yang adda agbalin nga di hostia, di blessed sacrament agbalin bagi ni Kristo. Apa yang agdara. Na ti pagbalinan na konsagraran. Ketatan anya ti epekto na kada tayo. Paspasantun na tayo nga rod. Kunana DJ final prayer tayo. Uray at datay pailaeng dito'y daga na iranod tayon iti nayusan abiyag na. Iso DJ, iso garod nga kunana, I am the bread from siyak ti tinapay ang naggapo sa day. Langit. Sino makaibaga dito yung lubong tikas diyan nga tinapay ang naggapo sa dilangit? Oray man ka dorong suwodno niya dagita ruyos dagita tinapay yo. Hanya naggapo sa dilangit. Tsak ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Isungarod nga dadtuyan. Dayta ti pintas na isungarod nga paspasanton na tayo. Isungarod nga iso ti mangbalbalyo punasin na ti basbasol tayo.
Ketika karit na kanya tayo, sumansanto ka nga ta. Lada yun di panunutin nyo. Manukaban nga, blessed sacrament na awat mo, at pagbalbaliwang. Oh. At may sa pastor na tayo, anyati ko na. No, pag kinain mo na yan, hostya na yan, nasabi ng mga Katoliko na katawan ni Kristo, pag kinain mo na yan, kunana, GPTV pag tinain mo, wala na. Kunana. Kuna mo, apa yung ada kay nga high blood? Ngano mga kay tita baga kumaro ta high blood yo? Ngumato. Ngapay nga da kay nga padpadak nga no, ada gout na kuno makakaangka ka. Pagpilay ka. Sa bagay sa balikan niya yo. Amok nga no makakaangka yo sa laaglawag taropa yo. Nang ronan adda piyestaan, adda punsyonan. Sa laaglawag. Apay nga, ang amin adngarod, epekto na kanya tayo. Kala ko madiya, antibiotic. Apay nga, tumarkati antibiotic. Inutin na ka, nga agasan haan. Ngam nasulpon ka, agan antibiotic ka, uminom ka lata, nagsulit ko na, nga nga tibungan na, dadaulan na ka. Kasi maajibagi ni Kristo, apay nga agit epekto, ngamin no daduman natangkan ti ulo tayo, kenkurang di pamati tayo. Namin ano nga agkumunyon kan? Binalbaliwan na ka? Adda pa nagsingkot tabiyag mo? Awan samet? Ayan na't epekto na nga ron timang paspasan to kanya tayo, no daduma ka maliwliwayan. No daduma ka awan ori no kinonsagraran na, awan epekto na kanya tayo. Ang laglagi pantay manan. 4 modes of the Eucharist o pat. Awagas ti kaadda ni Apo Jesus. Kada tayo, Christ is present. In Vatican I, before Vatican II, anya ti kunadalaan, ti kaadda ni Kristo, ijay laang altar, bread and wine, can liturgy of the word. Di maibasa, adda jay laang ni Kristo kunada, hanggang edi Vatican II, anya ti kunana, 4 modes of the Eucharist, anya, Christ is present, and the altar, bread and wine, liturgy of the word, maibasa, Christ is present. Christ is present in the priest. And Christ is present in you, my dear people. Adda ni Kristo kanyayo. Haan lang nga iya tinapikin ara. Ngamin bagina kay nga rodney. Nakaturog kayo? Lari ngan yun to na kita kaaro ba yun? Alaan ko man niya po, yusan na kita agdungdung sa. Handa ko maagriingan. Isungar nga 4 modes of the Eucharist ko na Christ is present in the Eucharist, di ba bread and wine? Christ is present in the word, liturgy of the word. Isungar nga mabaling nga timisam laan kapispisi, putputad. Dagiti taga San Juan, laon yun timisa da 1.5. Tayo may madamati ko tayo dumanon da. Christ is present in the priest. Christ is present in you. Assembly, tatao. At dangarod kanya tayo amin. Naggagather tayo. Isugar nga nag-uurnong tayo para iti daytoy. Tatan, dayto Eucharistia, isugar timang paspasan to kanya tayo. Iso timang balbaliw kanya tayo. Ulit-ulitan tayo. Mamin, ano ka nga agkomunyonan? Apa yung awan epekto na? Kasi no, dim nga awatin nga na impapuswan, ay bagsak lata. Awan ti epekto na kanyam. Katimisa, buo nga misa from entrance to final blessing. Isungarod nga maditi agar arudok nga maladaw. Taapaya from blessing to blessing. Naganti ang maging gana di jay. Misa amin, buo nga misa dayta, agraman pa nagkanta. Daytay te aldaw. Kanang kangagkan kanta nyo, babram nga rin ita. Misa, from blessing to blessing nga rin. Makipartisipar, dumngag, agsungbat. Agraman pa nagdaton. Nagangas matakan tayo. Idaton mi. Di ka maagdaton, diyan ka makipartisipar.
Dagitay mo daduma ti teknik da tapno da nga agdaton isuda para kolekta. Oh, kaslala konduktor tapno nga agpletehan. Ay, para kolekta naman. Nagdatan kaya. Excuse hak. Nya mo datan. Iso nga ron nga misa to misa. Amin full and active participation. Hanggaron nga mabalin nga po. Hanggaron nga mabalin nga pagay-ayaman. Tabuo nga ron amisa da ita. Tabagi na ka ni Kristo. Kanayon na ka. Finally, anya da ito'y kamaudyanan na, no, bagi na ka ni Kristo, ni Eucharistia, nakaramang ka, bagi na ka ni Kristo, because of the Eucharist, we are one family, one body of Christ, may sa bagi ni Kristo. Kuno bagi na ka ni Kristo, anya mo ti misyon mo. No, parte na ka ti bagi ni Kristo, anya mo ti role mo, ita nga bagi. Si kakaditi ima, nga agserserbi, si kakaditi may sa panunot nga tumultulong nga agpanuno. Si kakaditi mata nga mangkita ti pagsayatan ti tao. Uno, iti bagi ni Kristo ka may saka lang nga anglit. Imbes nga mapapintas mo simbahan kasi kagagati. Uno bagi na ka ni Kristo ka may saka lang nga busali uno litag. Sika mang paralyzed ti bagi ni Kristo ta apaya madingarod ta kababalin mo. Hangag balbaliw, ta nagtangsit ka na ka mo, balbaliwan ngamin ni Kristo, di mo ipalubos nga, awam mo ti transformative effect na ni Kristo kanyam. Anya ka mo, no bagi na ka ni Kristo. Kala siya kuma, ang parti pa bagik mo, adato'y kokok ngam natay, awan ri nanan. Han nga makatultulungan. Kano natay ka nga talaga, awan di pamatim, anya may tultulong mo, iti bagi ni Kristo. Tumultulong ka kading agserserbi, tumultulong ka kading mangiwaragawag ti bagi ni Kristo, wano dadail ka. Kanya nga ron, lagi pun tayo di kuna ni Mother Teresa, the late Mother Teresa of Calcutta, anya ti kuna na, the effect of prayer is deep faith, naunag apamati. Tinaunag apamati, tibunga na, the fruit of, naunag na pamati, love. Kayam ti agayat. The fruit of love is true service. The fruit of true service is peace. Peace of mind, peace inside. Kano awang kapay kadagijay, hanyala serbi mo ta komunyon mo. Tunggal ibagang bagi ni Kristo, amen. Kanayon mo nga awatan manukabanan, kaapaya nga sikak, haang ka mo tumulong iti bagi ni Kristo, awan man mari na dagiti daddu mga anak na ka, kabsat na ka, bagi na ka ni Kristo. Iti panagbiag mo, tamo bagim ti serserbiam, tamo bagim ti ipaspasin dayaw mo, tamo bagim ti maiday dayaw, ayan na nga itabagi ni Kristo, no daddu mapukpukaw. Nagsayang nga panangawat, nagsayang nga pamati. Naawam man lati tao nga makari na ti ayat mo, nga si kakabagi na ka ni Kristo. Ang tatano piyastana, therefore piyastammet. No napudno ti pamatim ken Kristo, piyastam datoy. Corpus Christi, bagi na ka nga ron. Dadtan ti bagi na. Pagyamanan tayo, taapaya, un imuli sa dilangit, kalpasan nga nagbiag, nga di na tayo pulos pinanawan. Uray no imuli isunan, adala ta access tayo, tinailangitan at araon gaputi misa. Uray no imuli isunan, maawat tayo lata tinailangitan at araon, tadadtangarod tinasantuan nga misa. Tikaro na, ayan na di pa nagbalbaliw, ayan na di pa nagserbi, ayan na di epekto na kanyam. Ayan na di jay ri na kanyam, nga mauawatan na nga bagi na ka. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti may sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay iti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa,
Diyos sa kasmet laeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti Diyos nga Ama tayo, imparangarang ti ni Apo Jesus nga anak na, nga iso a mismo, tintay maawat, tunggal, makiranod tayo, tinasantuan a Eukaristya. Si aam mo, kadagiti kasapulan tayo, idatag tayo kenkwana, dagiti asog tayo, ket kuna tayo, denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo ni Francisco Santo Papa, ni Marlong Obispo tayo, ken dagiti amin na papadi. Tapno babaen, ti panangida da ulo da, iti pan nakapisi-pisi, ti tinapay. Manayon kumati sa lunat, kired, ayat, ken anepda, amang isaknap, iti naimbag adamag. Kumararag tayo, iti Apo. Denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo, aming nga daan takem, iti gobyerno. Tapno babaen, ti panagtignay, kadakwada ni Apo Jesus, iti nasantuan na komunyon. Si pupuso da kuma, amang itandudo karagiti tumutop awagas, amang patanor ti panagduras ti sapasap a pagilyan. Kumararag tayo iti Apo. Denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo dagiti masaksakit, dagiti biktima ti narungsot a didigra, dagiti maitugtugod, ken may paspasuli iti kagimungan. Tapno babaen ti panakataraunda iti nasanton abagi kendara ni Jesus. Mariknada kumati kaadda, panangaywan ken panagayat ti Dios kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, anaigamer iti bisyo. Tapno babaen ti kada ti Dios iti nasantuan a Eucharistia, matignay ti puso da, masilawan ti panunot da, ket luminteg ti panagnakem da, kumararag tayo iti Apo. Denggan nakam kadi. Idawdawatan tayo, dagiti pimusayen, nang runa dagiti kakabagyan, ken gagayem tayo. Tamakiranod da kuman iti gloria ni Apo Jesus a Kristo, kas inkari karagiti umawat ken kuana akas taraon. Kumararag tayo iti Apo. Denggan nakam kadi. Agulimek tayo, tay matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Raman tayo ti kararag tayo, ti pagyaman da Mr. and Mrs. Freddy Mayo, ken ti pamilyada. Ni Gordon ken Luis Bernadette Bruce, ken ti pamilyada. Nailangitan nga ama dawaten mi ti panangitultuloy mo, amang iparik na kada kami tinabara nga ayat mo, nga agtultuloy, babaan tinasantan a sakramento ti Eukaristya, tapno maiburay mi met, tinaimpapuswan nga ayat mi iti pada mi aparswa, dahito iti dawaten mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
iket ka ng sagsabot mi tawag sa daling ay ganunti abin ka ay galing Tawag sa dalia may ganunti, abin ka ay galing. Idahon mikan ka, puspusokin. Idahon mikan ka, dahil tu'y biyakin. Idahon mikan ka, aming pag-ibig. Tawag sa daling ay ganunti, abin ka ay galing. Idahon mikan ka, ugat ng ibig. Idahon mikan ka, ugat ng pag-ibig. Tawang sa bali may datunmi, akin ka pumay kari. Kumararag tayo, kakabsat na datayo, kendagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Iya ko awaton na kamada dito adatun pero dito ina. Kat may paay, pakidaydayawan, kan pakigloryaan, tinagan na, kan kastamet, apagimbagan tayo, kan di kadagupan, dinasantuan, ng iglesia na. Apo itdam kad iti iglesia, dagiti parabor, ti kapia, ken panagkaykaysa, isoda nga impatuldo, dagiti tinapay, ken arak nga idaton mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Karin ka tuloy. Podno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso kaspadi nga agnanayon ket napaypayso. Insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo. Immo na nga indaton na tibagina ken ka tapno maisalakan kami aparswa. Sana imbilin nga aramiden memet ti ay naramid na apangilaglagit mi kan kuana. Iti kasta tunggal awatin mi daytoy makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan. Iwaragawag mi dagiti panagtutuok na ken ipapatay aginggat dinto umay. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsargay. Santo, Santo, Santo
Apo Diyos dagiti ami apaswa di langit ken daga pula iti pakainaydayawan Sana, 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 sana ikaw. Sana, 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 sana Aray daya di umay tinagang di ako Sana, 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 sana iti kakatwan Sana, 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 sana iti kakatwan Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak ti misteryo ti pammati. Tunggal hinay At tinapaymangan kami, ket itiday to'y akalisuminom kami, iparangarami, ipapay mo, uwapo agingay tiyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami, nadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom dayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasing. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to. Kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat a Jose nga esposo na.
dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang kapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam tukad met kadakwada ang magitantanog ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hindi umararaw iti Ama ket lolwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dito'y nagkaka sa dilangit. Item kadakam tiyang daw ito, ikanen di patinayon nga daw makawanin. Gagili asmasuhi asmet kumahi mamapamani kadagiti met nga abasul kadagapi Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Iti ananayon na dinto agsarda. O Apo Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ang aggapukan niya, kitad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya.
sa mangika, kadagiti basbasulti sa manubungan, item ka nagatiga, item ka tiga. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, nganti may salain nga sa mapaimbag tonti.
Oras na ipupusan, alahin na kamato, anadaig asibay. Kumararag tayo. Apo itad mo kada kami ti bagi kandaram kas pagilasinan, nga uray pay dito'y daga mairanod kamin iti biyag mo ana Diyosan. Ipaay mo kadita kompleton to, ti pan nakapunno mi iti ragsak ti biyag mo sa dilangit, si kang agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Last 3 apo niya. Dapay talo a Domingo, dakay nga atat nga mayalis akon aguray kay basit pang nga asiyaw niya. Basit lang nga kadagiti mangururay ken maragsakan nga mayalis ak basit lang nga ano sa dapay talo nga Domingo nga agdadanggay tayo apo kararagan yo dagiti papadi. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog kayo tawatin yo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kuma si aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan niyo. Adalan na kay kuma di agresat kadagiti pannursuro ti pamati ket pagtalin na edan na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Iturong na kay kuma mapanken kwa na metlaen ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mangagnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agiya mga ti Diyos. Iya matay kay nagsakan, iya minahal